E resurekshon. Esei ta e título di e lès di ayera. El a keda bon kla den mi mente, el a laga bon kla ku nos no ta bibando pa loko, lo ta bai tin un resurekshon, ruman. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, sea bo ta na China, na Aruba, Venezuela, Italia òf seka aki Boneiru. Pero esei ta nos máksimo deseo ku e pas di Dios ta reina ku bo, ruman. Nos ta bai den e lès di awe, pero manera ta kustumber nos no ta bai drenta e lès sin pidi e presensia di Dios. E bin habri nos mente, kita tur estorbonan ku nos por tin den nos mente awor aki, i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa tur lokual ku sali ta bin direktamente for di su trono. Osi nos ta kompletamente kla pa drenta e lès, rumannan. E buki sea, esei ta e título di e lès pawe. E ta puntra pakiko e buki di Daniel mester wòrdu seyá te na e fin di tempu. Kontesta den Daniel diesdos, kuater i Juan dieskuater, bintinuebe. E ta bisa, Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seyá e buki te na e tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Juan dieskuater bintinuebe, I awor, mi a bisa boso promé ku esaki sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere. Na e konklushon di e último sekshon mas grandi di e buki, nos a wak den Daniel dies unu i diesdos kuater, e ta bisa, Den e di tres aña di Siro, rei di Persia, un mensahe a wòrdu revelá na Daniel, Kende tabata wòrdu yamá Belsasar, i e mensahe tabata bèrdat i un di un gran konflikto. Ma el a komprondé e mensahe i tabata tin komprendementu di e vishon. Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na e tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. E profeta ta risibí un mandato pa seya e buki te na e tempu di fin. Den e mesun rosea e angel ta pronostiká, tene su pronosticacion aki, hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Na un lus no sali, esei nos resé den Daniel 2, 4 ariba nos resé. Aunke algun studiante di Daniel a tuma e palabranan aki komo un pronostikashon di progreso sientífiko robes, ruman. Aki e kos ta brua. Kua tambe por wòrdu inkluí den e nifikashon. E konteksto ta parse di indiká ku korementu pariba pa bou. No era korementu pariba pa bou. Unda ta bai ku sientífiko kiko nan e brua hende? Ok. E ta referí e korementu pariba bou. Ta referí na investigá e buki mes di Daniel. Mas kla no kanta el gayo. En bèrdat, ora ku nos mira bèk den historia, nos ta tuma nota ku Daniel a keda un piesa di literatura skur pa siglo. Den algun lugá e por tabata ta konosí i studiá, pero algun di su siñansanan klave i profesianan a permanesé misterioso. Por ehèmpel, e mensahe profétiko relashoná na e purifikashon di e santuario selestial, e huisio, e entidat i e obra di e kachu chikitu huntu ku e periodo di e tempu relashoná na e profesia aki, tabata leu for di ta kla. Pero for di e Reformashon Protestant padilanti, mas i mas hende a kuminsá studia e buki di Daniel. Sinembargo, Tabata solamente na e tempu di fin ku e buki finalmente a wòrdu habrí i su kontenido mas kompletamente deskubrí. Manera Ellen G. White, e profeta, a nota, desde 1798 e buki di Daniel a wòrdu habrí, konosementu di e profesianan a oumentá. Kla kla e koki ta, no? Si ta palabra di Ellen G. White, konosementu di e profesianan a wòrdu oumentá. Nan da kuenta di sensia ke pantomina ei. I hopi proklamashon e mensahe solèm di e huisio serkano. Esei lo ta konfirmé den The Greatest Controversy, página 356. Na final di e siglo diesocho i komienso di diesnuebe, un interes nobo den profesia di Daniel i e revelashon a lanta den lugánan di e mundu ampliamente separá. E estudio di e profesia aki a guia na kreensianan tur plamá ku e segundo benida di Kristu ta serka. Un kantidat di eksposidadornan na Inglatera, Joseph Wolff den Medio Oriente, Manuela Lacunza den Zuid Amerika i William Miller den Estado Unido, huntu ku e ehérsito di otro studiantenan di e profesia, a deklará riba e base di nan estudio di profesianan di Daniel ku e segundo Atvènt tabata aserkando. Awe e konvikshon aki a bira un forsa notris, notris, palabra mi por di un movimentu mundial, esei ta saká for di The Seventh Day of Advent Bible Commentary, volume 4, página 879. O pensa tokante e ventaha grandi ku nos tin awe di ta kapas di mira bèk riba un historia i mira kon e profesia históriko aki di Daniel a wòrdu kumplí. Kon esaki mester yuda nos konfia den e promesanan di Dios? Beibel, Beibel ta un kos, no? Ami no sa kon splika e koi, pero tur kontesta, pregunta bo ta haña nan den Beibel, ruman. Kiko ta bai sientífiko bai buska nada. Ok. Esei ta final di e les di awe. Danki di a soportá mi, danki di a studia e les huntu ku mi. Awor ku bo a komprendé lokual ku e palabra a papia, mi ta bin ku e vèrsio di tur dia, No tum'é i keda kuné pa bo so. Sali eifó i kompartié ku tur e otronan. So tin karnénan eifó ku tin ku bin paden. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Esei ta e mandato den Mateo 28, 19. Si un of otro manera bo no por sali afonan, ta pidi bo tur dia pa bo share ruman. Ami a hasi mi parti, m'a cumpli cu Echonan binti binti seis. P'esei, Edmond Isidora Boise ta testifica awe atrobe, mi ta testifica na boso cu mi ta inocente di e sanger di tur hende. Ruman. Mañana, mañana, mañana nos ta sigui cayente, cayente, nos bisa bo keda di chun, ruman. Y e título di e les di mañana ta E Tempo di Espera. Si bo ke sa ke ta, keda di chun. No keda mi nada otro di despedí for di boso y te mañan ku Dios su poder.